ndiye tikakhala apa timanena kuti rabbi ghfirli kokwanira katatu, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Aliso hadithi ina imene manena kuti munthu akhoza kupitiriza kunena kuti rabbi ghfirli warhamni wahdini warzuqni wajuburni, akozaso kupitiriza imene. Ndiye tikamaliza kunena zimenezi timabwiriranso pa sajida kunena Allahu akbar, kuti tinena subhana rabbiyal a'la kokwaniranso katatu. Ndiye pali ena tikhonza kuwaona akamachoka apa kufika pa sajida apa akukweza manja Allahu akbar. Zimenezo ndizololedwanso ndipo mtumiki anapangapo. Hadithi ilipo yomwe akufotokoza mmoja wa masahaba kuti mtumiki anakweza manja ake ndikunena Allahu akbar ukwata kweza manja pakati pa masajida awiri. Koma Abdullahi ibn Umar akunena kuti mtumiki zimenezo sanatani sanapangepo, kusonyeza kuti mtumiki amachita koma si mwachizolowezi, samachita mwachizolowezi, ndipo zimene zili sunna ndi kuchita zimene amapanga mwachizolowezi. Ndiye palibe vuto kumuona wina akupanga zimenezo mwapo ndi apo, koma tisakukane kuti uende kuswali swala ya mtundu wanji. Zimenezo ndithu zili ndi umboni kuti mtumiki adapangapo rafa yadaini, kukweza manja awiri pamene akupita pati pa sajida, kuchoka hapa kukhala kufika pa sajida yachiwiri. Ndiye tikachoka apa, tikamachoka pamenepa timakhalako pansi kaye pang'ono, pang'ono, kenako ndikuyima tsopano raka yachiwiri. Ndiye kuti tikamachoka apa Allahu akbar tikhalako kaye pang'ono, kenako ndiye manja awa ndi amene amatithandiza kuti atikankhe tiyimirire ndi tipanga chonchi. Wima ndikupanganso ngati imene tinapangira muja, koma sitinena dua yoyambirira chatingofikira bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka na kumapeto. Kenako ndikuwerenganso sura, kenako Allahu akbar, ndikupita pa ruku tinena subhana rabbiyal azim, kandi kawiri kandi kamodzi kandi katatu.